Babanga. Babanga easy, easy, easy. Babanga. Uyabulala umntana abantu. One day uzambulala. Mpabanga easy, easy Mpabanga. Ah. Mpabanga. Easy. Hawu. Emini so kambe yi emini so. Abanye abantu so. Ah. Easy, Mpabanga easy. Ayikona always yi lo mfazi. Uthini easy yani Mpabanga? Ini. Uthi easy yani Mpabanga? Khathi kwenzakala. Ungathi easy Mpabanga khona. Why uthi easy Mpabanga? Kuyinkhona kuyakuhlolela yini uhlolelani? Sizani vele into yeni emini. Uhlolelani mahlelo? Khanya ukuhlolela. Uhlolelani? Kuhamba njani kazi? Uzongitshela ukuthi easy Mpabanga mina ngibhutshelwe. Ubhutshelwe, ah sorry sisi. Ah la ngenhlupho leyo. Mina bengisithi kumbe sekuphinile. Anti ucabanga emini anytime ngizwa selikhala. So Bhutshelwe mina mahlelo. la ngenhlupho lezo sisi. Abengakwazi. Libhutshelwe mbani? Ubhutshelwe mama ami. Ah sorry sisi. Oh so la ngenhlupho lezo bakithi. Mina ngithi maybe sekuphinile. Anti ucabanga 2 minutes uyakuphina. So mina ah sorry. Sorry sisi, sorry bakithi la ngenhlupho ubhubhele ekhaya. Ah sorry. Ah inhlupho bakithi. Ukuthi umpaba ngathi kwapana lo mpongo ukhuze emini sometimes uzwa sekuphinile. 2 minutes sekuphinile. Komahlelo. Ah sorry. Sorry sisi manje bakithi. Bengakwazi sorry sisi bakithi. Ubegula. Ah sorry sisi bakithi inhlupho. Ah yena ubaba ngiphumile. Mina Mpabanga. Ah sorry sisi la ngenhlupho mina bengakwazi. Ikuthi anti yena umaphina mina maybe sekuphinile.